croeso, bore da iawn i chi gyd, hyfryd eich gweld chi. 7 y Mawrth, trydydd Sul yn y Grawys. Gewn ni addoli Duw, gweddiwn. O arglwydd Iesu,ynyddiad y gnawd, dios yn y diffeithwch ddeugain wyrnod, yn ympryddio ac yn brwydro ar dentasiwn, i gamdefnyddio dy allu, ac i gymell pobl i ddilyn am y resymau anghywir. Diolchwn i'th gariad fod yn ddigon cadarn, a thewrder yn ddigon cry i wrthsefyll. Rho ras i'n unau i ymwadu beunydd a'n ein hunain, i godi'r groes ac i ddilyn di. Galluogan i ddarostwng ein nwydau a freolus, i ymwrthod â phob anifioldeb ac anifuddod, i fyw yn ddoeth ac yn ddiwiol i thogoneddu di, trwy Grist ein harglwydd. Amen. A'n hemyn cyntaf bore yma, allan o ganeuon ffydd, rhif 24 o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw, mae'n ben goriwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol rhyw. Dau ddarlleniad y bore yma, a cynta o'r Hen Testament, llyfr Deuteronomy. Pobl Dduw yn ei cael ei hunain yn yr anialwch, cyfnod o crwydro, tuag at wlad yr Addewid. Pan glywodd yr arglwydd y geiriau a lefaraswch wrthyf, dywedodd, rwyf wedi clywed geiriau'r bobl hyn pan oeddent yn llefaru wrthyt, ac mae'r cyfan a ddywedant yn wir. Wna fyddent yn meddwl fel hyn o hyd, ac yn fy ofni ac yn cadw'r cyfan o'm gorchmynion bob amser, fel y byddai'n dda iddynt hwy a'i plant am byth. Dos a dywed wrthynt, ewch yn ôl i'ch pebyll. Saf di yma yn fy ymyl ac fel efaraf wrthyt yr holl orchmynion a'r deddfau a'r cyfreithiau yr wyt ti i'w dysgu iddynt, ac y maent hwy i'w cadw yn y wlad yr wyf fi yn ei rhoi iddynt i'w meddiannu. Gofalwch wneud fel mae'r arglwydd eich Duw yn gorchymyn i chi. Peidiwch â throi i'r dde na'r chwith. Yr ydych chi rodio yn ôl y cyfan a orchmynodd yr arglwydd eich Duw i chi, mwyn i chi gael byw a llwyddo, ac amlhau eich dyddiau yn y wlad y byddwch yn ei meddiannu. Ac yna gan symud i Testament Newydd, i lyfr Actau yr Apostolion. Pedr yn rhegethu. Pan glywsant hyn fe'i dwysbigwyd yn ei calon. A ddywedasant wrth Pedr a'r Apostolion eraill, beth a wnawn ni'n gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch a bydyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich bechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chi yma'r addewid ac eich plant, ac i bawb sydd ymhell.
Pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eraill y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog. Dihangwch rhag ei genhedlaeth wirgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. A roeddent yn dyfalbarhau yn ddysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas ac yn y torri bara ac yn y gweddiau. Beneithiad yw y darllen o'i air. Gewn ni offrymu'n gweddiau i'r arglwydd. Gweddiwn gan barhau yn thema ag ysbryd y Grawys, gan weddio dros yr eglwys fyd-eang, am gynnydd mewn gostyngeidrwydd a gwasanaeth ymhlith pobl Dduw, dros undod holl bobl Crist, dros yr eglwys lle mae'n ceisio tystiolaethu mewn ardaloedd, lle mae'n cael ei gwrthwynebu a'i herlyd. Llawen hawn wrth glywed am enghraifft ymweliad y Pab ac Irac yr wythnos hon, a gweddiwn am holl Gristnogion y wlad honno a'r dwyrain canol ehangach. Dros lais broffwydol yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni, ar ei ddifeddu'r ddawn i gyhoeddi mewn gair a gweithred, mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Gweddiwn dros ein heglws leol, dros deulu y Crwys, a phob un sydd yn gysylltiedig â hi mewn unrhyw ffordd. Dros ein haddoliad o sul i sul, am gynnydd mewn gras. Diolch o'r pethau hynny ar ydym yn rhannu rhyngom fel rhoddion Duw, rhodd yr ysbryd glân, y bedydd sydd yn ein clymu ni yn un a theulu Crist ym mhob man. Y rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Gweddiwn dros eglwysu y ddinas hon, i tystiolaeth, i haddoliad, a'i hyndod yn Crist. Gweddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr. Gyda heddiw'n ddiwrnod y gymanwlad, gweddiwn dros undod a heddwch rhwng cenhedloedd a'i gilydd, am ddynoliaeth cyffredin, am arweinwyr cyhoeddus ein gwlad, newedig y rai hynny sydd â'i geiriau a'i datganiadau yn effeithio ar ein byw pob dydd. Cofiwn am arweinwyr y gwledydd pwerus a'r sawl sydd ar gallu o fewn i meddiant i ddylanwadu ar fywydau miloedd o bobl eraill. Cofiwn am ar hyn o bryd am bawb sydd yn byw yn gyson yn llyged y wasg ac yn llyged y cyhoedd. Ac fe gofiwn am bawb sydd yn lliwio barn cymdeithas trwy'r cyfryngau, trwy wleidyddiaeth, neu trwy y wasg mewn unrhyw ffordd. Gweddiwn dros y bu Crist farw drosti. Cofiwn yn benodol am yr ardaloedd hynny lle mae yna derfysg ac ansicrwydd ar hyn o bryd. Ac wrth i wledydd dygymod a pandemig ar hyn o bryd, gweddiwn dros bob un sydd yn gweithio ym meysydd iechyd yn byd-eang, dros y rhai sydd yn gweithio ym meysydd gwyddoniaeth, a phob un sydd yn ceisio gwella byw pobl eraill. Dros ein cymdeithas, ein cenedl yma yng Nghymru, y gwahanol cymunedau rydym yn
rhannu ynddynt. O fewn yr eglwys, yn lleol o fewn ein cymdogaethau, a'r pobl hynny i ni'n ymwneud â nhw ddydd i ddydd. Cofiwn am gydweithwyr, aelodau'n teuluoedd, a'r sawl sy'n torri ar draws ein llwybr am wahanol resymau yn ddyddiol. Offrymwn gweddi dros yr anghennus. Y rhai sydd yn byw gydag ansicrwydd ar hyn o bryd, y rhai sydd yn ofnus, a rhai sydd ag angen cysur neu faddeuant, a rhai sydd yn ceisio tawelwch meddwl. Diolchwn i Dduw am bob un sydd yn ceisio ateb yr anghenion hynny, yn enwedig yn enw Crist a'i eglwys. Cofiwn am y rhai a fi farw, gweddiwn dros y rhai sy'n galaru. Diolchwn am y rhai hynny sydd wedi troedio gyda ni ar hyd pererindod bywyd, ond sydd bellach am presenoldeb agosaf eu harglwydd. Llawen hawn yng nghymundeb y saint, a'r cwmwl tystion sydd yn ein hamgylch hynny mewn pob gweithred o addoliad. Un nhw'n ein gweddiau distaw personol, gyda gweddiau'r eglwys ym mhob man. A'r gweddiau hynny yn un a'r eglwys fuddugoliaethus yn y nefoedd. Offrymwn ein haddoliad a'n gweddiau yn enw Crist, yr un a ddwg ein diluriau a'r groesben Calfaria. Amen. Yn hemyn nesaf, allan o ganeuon ffydd 735, bydd yn wrol paid a llithro mor dywyll yw y daeth, y mae seren eitholeo, cred y niw a gwnaed y waith, i'r llwybr dyddiffugio, i'r anial fod yn faith. Bydd yn wrol, blin neu beidio, cred y niw a gwnaed y waith. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Dwi'n mwynhau etholiadau, dwi'n gwybod amdano chi, ond mae'n bywydau ni bellach fel sy'n nhw'n un etholiad ar ôl y llall. Referendwm, etholiad cenedlaethol, etholiad yng Nghymru, mae'n debyg bod ni ar drothwy etholiad i Senedd Baich Caerdydd ym mis Mai. A mae pob etholiad mewn ffordd yn dylanwadu ar ein bywydau ni. A mae'n bwysig ein bod ni fel aelodau'r eglwys yn ymgypris mewn rhyw ffordd neu'n ymwybodol
o'r angen i weddio ac i weithio i gynnal system sydd yn darparu heddwch i bawb, system sydd yn gyfrifol dros yn diogelwch, system sydd yn ceisio bod yn deg tuag at bawb. Pan ewch chi i flwch pleidleisio, ambell waith i ni mynd am rhagfarnau'n hunain. Falle bod ni'n mynd ac ni'n pleidleisio dros yr un blaid yn flynyddol. Falle bod ni'n pleidleisio am wahanol resymau. Falle bod ni'n pleidleisio am ryw blaid arbennig am bod ein teulu ni wastod wedi cefnogi'r blaid. Rydych chi'n mynd i flwch pleidleisio a gweld rhestr o enwau, ac er enghraifft yn etholiadau Bai Caerdydd, mae yna rhestr eitha hirfaith o enwau a pobl yn gosod croes wrth eu hymyl. Fe fyddech chi'n mynd mewn i'r blwch pleidleisio yna ac yn gweld enw Iesu Grist ar y papur pleidleisio. Fyddech chi'n pleidleisio drosto fe? Gobeithio fyddech chi. Ni'n honni bod yn Gristnogion, ni'n honni dilyn yr arglwydd yma. Bete fe yn canfasio. Bete Iesu yn gofyn am ein fwt ni, am ein pleidles ni. Gobeithio byddech chi a fi yn gallu i gefnogi. Ond meddyliwch amdano fe. Beth bydde manifesto Iesu o Nazareth? Dyma'r ymgeisydd sydd yn sôn am ymwadu ag ef ei hun. Dyma'r ymgeisydd sydd â'i manifesto yn sôn amdano yn roddi ei einioes dros ei gyfeillion. Bydde manifesto Iesu yn dweud pethau fel pwy bynnag sy'n am fod yn fawr yn eich blith, rhaid iddo fod yn was i chi. Neu pwy bynnag sydd eisiau bod yn flaenau, rhaid iddo fod yn geithwas i chi. Yr un sydd yn roddi ei einioes dros ei gyfeillion, byddech chi'n pleidleisio dros ymgeisydd sydd yn dweud, wel, falle da ddim gyda chi am hir. Ond rwyf yn mynd i roi fy einioes dros y rhai o'n cwmpas. Bydde thema fel yna yn apelio at yn cenhedlaeth ni. Achos dyma'r ymgeisydd a bydde yn herio gwerthoedd a rhagfarnau a rhan fwyaf ohono ni. O ran fwyaf o wleidyddion yn addo y byd i ni. Maen nhw eisiau newid y gyfundrefn, a hynny yn ddigon teg. Ond pe Iesu ar y papur pleidleisio, mae'n sôn am newid nid yn unig y gyfundrefn, ond yn bywydau ni, am byth. Chi'n gofio Iago a Ioan yn ceisio closio at yr Iesu, ac yn ceisio cael lle yn ei deyrnas. Lle o bwys, lle o ddylanwad. Ac am hynny mae cymaint o wleidyddion yn ein gwlad ni yn ceisio lle o ddylanwad a lle o bwys. Iago ac Ioan yn troi at Iesu, a Iesu'n troi at nhw ac yn dweud, wel, yn fy nheyrnas i. Ond gofyn i Iesu, dyrwy mi eistedd un ar dy law dde ac un ar dy law chwith yn dy ogoniant. A yn geiriau eraill, mae Iesu yn troi i hymgais nhw ar ei ben. Achos be maen nhw'n gofyn mewn gwirionedd yw athro, i ni eisiau ti wneud rhywbeth drosto ni. A mae Iago Ioan yn ceisio i breintiau a'i hawliau i hunain, rowch i ni. Ac yn yr un ffordd mae gwleidyddion yn, fel sy'n nhw'n dweud wrthyn ni, rowch eich pleidlais i fi neu i fy mhlaen i. So ni wir yn gysidro beth mae hwnna yn golygu sy'n ni'n rhoi'n pleidles ni ac yn rhoi'n bywydau ni i'r arglwydd Iesu. A'r newid yn y safonau, a'r newid yn y rhagfarnau, a'r newid yn y blaenoriaethau bydde hynny yn golygu i'r rhan fwyaf ohono ni, a fydde ni mor awyddus i bleidleisio drosto fe. Mewn etholiad, i ni'n arfer cefnogi y blaid neu cefnogi'r ymgeisydd sydd yn ymateb neu sydd yn ffitio yn syniadau ni, a'r hyn bydden ni yn awyddus i'w weld. Ond mae Iesu yn galw arno ni i newid y meddylfryd yna sydd yn perthyn i wrth natur, a'i osod a'i deyrnas o flaen pob beth arall, i osod pobl eraill o flaen ein hunain, ac i gamu nôl
ac i gymryd y sedd isa yn o ledd. Nid felly y mae yn eich plith chi, meddai Iesu. Mae her gwrthgyferbyniad y gwerthoedd Cristnogol wastad wedi bod yn rhan o fywyd yr eglwys. Yr eglwys yn ei cymdeithas, safonau'r eglwys, yr hyn mae'r eglwys yn sefyll drosti, yn wahanol iawn i'r hyn mae cymdeithas y tu allan yn awyddus i'w weld. Ac mae'r thema yna o wrthgyferbyniad gwerthoedd Cristnogol, Christian counterculture. Sut mae addasu gwerthoedd Cristnogol sydd mor wahanol i'r gwerthoedd mae cymaint o bobl y tu allan yr eglwys yn ei mawrhau. I ni clywed llawer am hawliau pobl. Digon teg, i ni gyd wedi cael yn gwneud ar lun adelw Dew, ac mae gynnon ni hawliau sylfaenol. Ni'n clywed llawer am hawliau gan wleidyddion. Ond ni ddim yn clywed cymaint am ddyletswyddau. Fel unigolion, mae hawliau gyda ni, ond mae hefyd dyletswyddau. Dyletswyddau tuag at yn hunain, dyletswyddau tuag at yr rhai o'n cwmpas, dyletswyddau tuag at ein gwlad, ond yn fwy bwysig na hynny, dyletswyddau tuag at ein harglwydd. A pan ych chi'n pregethu am ddyletswydd, yr hyn y ddylen ni wneud. Ond bell waith mae'n anoddach na gweiddi am hawliau, a pethau dylen ni cael am ddim. A pethau dylen ni rhoi yw dyletswydd, a pethau dylen ni derbyn yw hawliau. A mae'r ddau peth yn mynd law yn llaw. A petai enw Crist ar y papur pleidleisio yna, mi fyddai fe'n gofyn am ein dyletswydd ni tuag at ein Duw. I'w addoli, i'w roi yn gyntaf, i roi gwerthoedd ei deyrnas o flaen popeth arall. I godi ein croes a'i ddilyn i fod yn barod i dderbyn gwrthwynebiad y byd, i fod yn barod i dderbyn y pethau sy'n cael eu lluchio atyn ni am ein bo ni fel Cristnogion yn ceisio byw yn wahanol yn ein byd, a bod ein hefengil ni yn efengil sy'n newid bywydau pobl ac yn herio i gwerthoedd nhw. Ac yn sôn wrthyn nhw am y dyletswydd sydd ar bob un, yn gyntaf i droi at i Dduw, ac yn ail i garu i gytfyn. Dyletswyddau, dyletswyddau. Chydig iawn i ni clywed am dyletswyddau mewn manifestos gwleidyddol, digon am hawliau. Ac efallai dylen ni fel aelodau Eglwys Crist dweud, wel, os ych chi eisiau fod yn rhan o cymdeithas ni, os ych chi eisiau fod yn rhan o deyrnas yr arglwydd Iesu, mae yna dyletswyddau. A'r dyletswyddau hynny yn rhai gydol oes. Ac maen nhw'n drwm. Addo dilyn Crist, be bynnag yw'r amgylchiadau. Addo addoli yn gyson. Addo gweddio pan ni ddim yn teimlo fel gweddio. Ceisio byw bywyd o ras a maddeuant yng nghanol pobl ambell waith ni ddim yn teimlo fel eu maddau nhw a byw yn raslon yn eu cwmni nhw. Ond mae'r heriau yno, a mae'r dyletswyddau yno mor bwysig. A Crist yma sy'n hawlio ein teyrngarwch ni. Ac wrth i ni agosau at y Pasg a sylweddoli galwad y grawys i godi ein croes a'i ddilyn ni'n sylweddoli bod dilyn Crist yn llawer mwy anodd na rhoi croes mewn blwch pleidleisio. Bod pob un ohono ni am croesau unigol personol. Ond mae'r ffordd i ni'n cario'r croesau hynny, a mae'r ffordd i ni'n ymwneud â'n gilydd. Yn fwy bwysig na hynny, y ffordd i ni'n ymwneud â'n Duw, ond dyletswyddau tuag ato i roi a'i deyrnas yn gyntaf bron popeth arall. Yn ddynodiad eitha clir o ba plaid yn perthyn iddo fe. Gobeithio ein bod i gyd yn perthyn i blaid ein harglwydd. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Wrth i ni roi at fwrdd yr arglwydd ein hemi nesaf o Iesu mi addewais, dy ddilyn trwy fy oes, bydd di yn fythol agos weredwr mawr y groes. Nid ofnaf sŵn y frwydr os byddi di ger llaw, os byddi di'n arweinydd, ni chrwydraf yma a thraw. Caneuon Ffydd rhif 719.
Droi felly at ddathlu cymyn swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Ac o ran diddordeb, dwi wedi bod yn defnyddio gwahanol llestri cymyn dros y misoedd diwetha yma. Bydd rhai ohonoch chi sy'n allan gydaethau craff yn gallu gweld mai logo Trefeca. Logo Coleg Trefeca sy'n ar hwn. Hwn yn perthyn i'r teulu a dwi newydd I gael e. Nid teulu Trefeca, wrth gwrs, ond fy nheulu I. Ond braf cael defnyddio rhywbeth fel hyn y bore yma. Os newch chi droi at fara a gwyn, a'i gosod nhw yn hwylus. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored I bawb sy'n caru Iesu Grist yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a gweredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd I rannu yn ei wledd. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn heyrnas Dduw. Ac wrth I ni ddathlu'r cymyn fe gofiwn am bob un sydd yn rhannu gyda ni yn cymdeithas yr Ysbryd Glân, yn yr eglwys buddugolaethus yn y nefoedd, ac am bob un a fi yn cynnal y wledd yma dros y canrifoedd, ac yn ei basio ymlaen o genhedlaeth I genhedlaeth, fel arwydd o ras, cariad a maddeuant yr arglwydd. Gewn ni atgoffa'n hunain o ysgrythyr sy'n cofnodi sefydlu swper yr arglwydd. Brodyr a chwiorydd yn Christ, gadewch I ni wrando ar yr apostol Paul yn hanes cychwyn y sacrament hwn. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais I chi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Wnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro'r yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Yn noson y daliwyd ef gan ei gyfeillion, cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch I Dduw amdano fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi, gwnewch hyn cof amdanaf. Felly bwytawn y bara bawb mewn cof amdano. Yn yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro'r yfwch ef cof amdanaf. Felly yfwn y gwyn, bawb cof amdano. Iesu o'n Duw trigger hawdd ddim. Iesu sy'n dwy'n ymaith yn pechodau, trigger hawdd ddim. Iesu a chawdwr y byd, gyroi ni dydang nefedd.
Diolch yn i ti o dad am ein porthi a chorff a gwaed danw'r fab Egwys y Crwys. Arwain ni o ddi yma a goleini'r ffydd yn ein meddyliau, a chariad a gras yn ei calonau. Fel y gallwn gyhoeddi'r byd ein bod yn dilyn y gweredwr a fi farw trosom. Diolch hwn am yr arwyddion hyn o thras a thyddeiant tuag atom. Adnewyddion ni rheoleini dy ysbryd glân. Amen. A'r bendith derfynol, ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith ac adrigo gyda chi, yr awr hon, hyd byth. Amen.